Mi kuäär mi cɔal i̱ Wi̱i̱ Yɛt mi kui̱c nɛy puɔ̱nynɛ kä kui̱c ɛ nɛy. Kä wa jɛn kuäär ci duɔ̱p. Kä kɔn ji̱ ay ɣöö kä riɛk ci tuɔɔk kä nɛy. Bɛ wä cä kɛ luaal lɛw cä woc. Commissioner kɛ luaal lɛw. Kui̱c nɛy ni kui̱c mi la riɛk kɛ tuɔɔk kä bɛ yɛ wä cä kuäär woc ɔ. Mi la go̱r ni ɣöö ŋuɛ̈tda dee da̱k bakɛ riɛk ɛn te nɛy bakɛ kulɛ dhɔ̱ŋ jɔk. Bakɛ la riɛk mi ciɛ riɛk ɛ cɛ kulɛ nööŋɔ lɛ nɛy a kui̱c. Kuäär thok ruac gämɛ thok nuäärä. Dɔ̱ŋ camdɛ kui̱di ba wä la̱tdi. Ɛn min bä la̱tdi. Cakɛ ŋa̱c i̱ ji̱n ci la ram kɛl kä ay ɣöö. Ci la ni dhi̱t kä ɣöö ay ɣöö. A däk piny ji̱n Wi̱i̱ Yɛt. Kɛ ɣöö rik tin kɔn lät ni wanɛ mɛ kä Nathɛr cäŋ ɛ dhɔrun. Guiɛ yɛ cikɛ te thi̱n. Ci kɛn tuɔɔk. Kä kua̱c mɛn tɛɛn ni yɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä Junub. Mi cäŋ ɛ naath ɛ jiäk. Ɛŋu lɛ ko̱r a bä ba ni näk kä bi mi ciën ɛmɛ biɛ lar ɔ. Kä kua̱ny kɛ kɔn ji̱ dhuaar kɛl ti cɔal i̱ ji̱ Nathɛr. Kä ciëc nɛ liɛɛt. Kɛ wun ɣän i̱ nyaŋ ki̱i̱r. Ti lɛ ni ko̱r kɔ lɛ ni ka lar bä wä dhɔr ɛmɛn i̱ ba kuany Gatluaak. Kɛ nɛ wun mi cɔal i̱ Do̱r a tuɔɔc. Ca kuany ni kä Jubɛ. Ɛ ti thi̱n. Ca kɔm ɛmɔ ca käm Gatluak Lɛw. Ɛ cieŋ kɛɛliw ca mat. Dee Do̱r a nyɔk mi jiɛn ɛ cieŋ cɛ kä nɛy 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 wä thɔŋ ɛmɔ. Bakɛ lät ŋäni nɛy kɛ kui̱ köör bakɛ bɛ lät. Kä bi la wi̱i̱ dee kuäär kuany ŋäc ci dhara kɔn tekɛ jɛ kɛ dhuɔ̱ɔ̱p mi cɔal i̱ Gatluak Yin. Ca ji̱ luäk kuäär. Ɛŋu go̱o̱ri mɔ? Ji̱ bä mɛ la̱r in täämɛ kɛ ɣän kuecä puɔ̱nydu. Kä kuecä puɔ̱nydä. Mëë tuɔɔk wä te ruac mi ta̱a̱ jɔɔthin. A jɛn ŋut in käp Nathɛr kä ka̱n thi̱n da̱ŋ 15. Kä yam da̱ŋ 15. Ɛn walɛ mɛ ruac kɔn ni ci mi jɔl ji̱ cu duun kuany. Kuäär a wä gua̱a̱th biɛl la̱a̱th thi̱n ɔ. Muɔc a wi̱i̱ riɛn go̱lä mi naŋ yɛ kä ŋa̱t di thɔŋ ɛmɔ. Kä Jubɛ kä ji̱ Jubɛ. Naŋ yɛ thi̱n. Ayo viva! Viva! Ayo viva! Viva! Dr. Machar viva! Viva! Dr. Machar viva! Viva! Gatluak Lew viva! Viva! Nasir viva! Viva! Naŋ ni a kui̱ Jubɛ kui̱c ɛmi. Kuan bakɛ duɔth. Ala ji̱ Nasir kɛ kui̱ ca kuany gun yɛl Gatluak Lew Riek Machar. Kɛ ɣöö cakɛ ŋa̱c Riek Machar mi tekɛ thiec jɛn a ji̱ ram kɛl thi̱n. Kä thi̱tdɛ. Ciɛ kul guic ni ɣöö nɛ dee ram kɛl mi dee ŋa̱c nɛ nɛ ca puɔ̱r yɛn. Ɣän bi ni la̱r i̱ gɔaa rɛy mi ti̱i̱ dee bum. Ciɛ kuany ni kuäär la go̱o̱r ni kuuth ni nɛy. Kä cɛ rɛ bä lot ɛ ciɛ na. Cɛ bä lät in gat in gat tuɔɔk cɛ bä lät. A täämɛ lät lät yɛ rɔɔdu. Cɛ bi kuɔl ni rɔɔdu bi kuäär. Kuɔl ni rɔɔdu. Cä ben wani wä Gatluak. Ba wä cäŋ ca Riek Machar cäŋ ca lony. Cäŋ ca lony ca pen kuäär bä. Kä ci kum mi ri jɛn ben mi yin a kuäär ɔ. Kä a iwä wani wä. Yio̱k kulɛ bä lar Gatluak ba wä kɛ duel ti̱i̱ni. Duel Gatluak dee ŋa̱c ji̱n. A kui̱ yey ni. Gatluak Lew tiɛɛr ɛ ko̱r yio̱c na luuc yio̱k bɛ kɛ wä Gatluak Lew ciɛ woc. Lɔc a woc ciɛ lot ni wä nit. Ji̱n mat ɣɔn kä a ji̱. Ba ŋa̱c ci jiɛn kɛ kɛl. Cu nɛy jɛ kɛ ti kɛl kɛ nɛy. Rɛy mɔ jɛ rɛy mɔ lɛ ji̱ di wi̱c muɔ̱ɔ̱n lat ɛ jɛ wi̱c yet. Ɛn ɣöö luäk rɔɔdu kä nɛy. Cä bi tim nɛy ɛ kɔn ca ku thi̱i̱lu mi jɛ ram kɛl kɛ ko̱r bɛ biɛl kɛ ko̱r. Cu dee kuth ala kɔn ci nyɛ biɛl kɔn rɔɔdɛ Nasir County. Rɛy mi bɛ la di ɛ jɔc. Kä di ni kɔn yi kuany wut ɛmɔ kɛ kɔn. Kä te bɛ cɛ bi ben ci ni mi ni lar Gatluak yɛn cɛ bia kuäär.